ацәа иашьҭалаз жьаԥшқа. Уажәы иузеиҭасҳәоит лакә ссирк, азыӡырҩра иалаго иамхацәоит џьоукы иаразнак. Егьырҭ ажәабжь нҵәома ануҳәо аламҭалаз цәымҭхаа иҭанагалоит. Ишакәзаалак, зегьы аԥхыӡ ԥшӡақәа рдунеи иалалоит. Уара уцәарц угәы ианбаҭо? Абыржәы, ма алакә нҵәаанӡа уазыԥшуа? Улымҳақәа рхиа, ухшыҩ азышьҭ. Хараӡа абнаҿы аҵла дуқәа рыбжьара аҭәҳәыԥш ԥшӡақәа ахьышьҭоу инхон жьаԥшқак. Роџер ахьӡын. Абыржәы ацәа хаа иалазар аҭахын, аха изыцәомызт. Роџери уареи даара шәеиԥшуп. Егьуеиҳабым, егьуеиҵбым. Шәышықәс акоуп. Уара узызҿлымҳау зегьы иаргьы анапы алакуп. Даара бзиа иабоит ахәмарреи аччареи. Амра ашәахәақәа ирыцгыло жьаԥшқа аахәлаанӡа ҭыԥк аҿы изтәомызт. Ацәара анаауаз аамҭазы аиарҭа ала иара ахаҭыԥан акаԥара акәын изҿыз. Иашьцәеи иаҳәшьцәеи ахчы рхы ықәырҵаанӡа ицәон. Ирласны ицәон. Аха Роџер ус изыцәомызт. Аиарҭа ԥха ахчы ҟәымшәышә абамбахыза ихәыҵаланы аиарҭа иахьылаиазгьы изызхәыцуаз ацәара ахаҭыԥан заманала ихәмарыр шалшоз. Шьыри, шаҟа ибзиоузеи аҭәҳәыԥш аҿы уааԥсаанӡа аԥара, улацәқәа аарла иаауртәо уҟалаанӡа аҩреи ампыласреи ишԥазаману! Роџер лымкаала бзиа иабоит ашҭаҿы ихәмарны ианааԥсалак ауаргьалаҿы ацәара. Ауаргьала анахь-арахь, нырцә-аарцә ԥшьаала ианыгьало, анахь-арахь. Абас, жьаԥшқа арҭ алахҿыхрақәа ишрызхәыцуаз иааԥсеит. Иара ииашахаҭаҵәҟьан ацәа ианырит ишымчыдахаз, анапқәеи ашьапқәеи шкәадахаз. Иан лыбжьы ныҵакны, «Шьышь, нани, хәыхә, нани, уцәа сыԥшқа, сымалықь», ашәа аҳәара далагаанӡа ацәа иакызшәа агәы иабеит. Роџер уара уеиԥш ддырцәон амраҭашәара иаҵны ицәырҵуаз уахынлатәи абыжьқәа. Жьаԥшқа иахьышьҭаз абыржә-быржәы алацәа нҭаауан. Уи ицәаныррақәа иҵарҳәон аҽа хәыҷык ашьҭахь ишыцәоу. Иблақәа шәҩыџьегь шәахьыцәоу асахьа ахагылан. Асахьа еиҳа-еиҳа иааигәахацыԥхьаӡа еилырганы ибон. Ауха Роџер иашьцәа абжьааԥнеиԥш акәымкәа, заанаҵы ицәеит. Иара инаҳәы-ааҳәуа, ирласны сыцәандаз ҳәа ишьҭан. Жьаԥшқа даара дзырааԥсаша аусқәа игәаларшәаны еилиргон. Ишьап хәыҷқәа хьанҭаӡа иҟазҵо, илацәа изаамыртуа аҟынӡа дназгоз ахәмаррақәа дрызхәыцуан. Даара шәзырааԥсо, даараӡа ацәа шәазыркуа аусқәа еиқәиԥхьаӡон. Роџер краамҭа икахәыцуан, аха изыцәомызт. Иаб ажьа ихааӡа ицәан, иан ажьа макьана ишьҭамлацызт. Жьаԥшқа иаӡбеит шәыцәарц азы иҟаҵатәу ан иазҵаарц. Абри ауп Роџери уареи ишәабжьалгаз. Шәхы иҭоу, шәызмырцәо ахәыцрақәа еизганы, акәалаԥ иҭаҵаны аиарҭа ихәыҵашәыргыл. Ашьыжь шәанааԥшлак, шәызҵаарақәа рҭак шәоуеит, амш ҿыц шәымчқәа рӷәӷәаны шәеиҭаԥылоит. Уажәы шәҩыџьагьы шәыцәоит, агәра шәгартә еиԥш инҭкааны илҳәеит Роџер иан. Роџери уареи шәхәыцрақәа шәцәахеит, шәыхшыҩ ҭарцәны аԥсы ашәыршьоит. Ишԥабзиоу ари ацәанырра, угәы азкаршәны уцәар аныҟало. Нас анажьа шәеицны аҭаҳмада дҿырҳас иахь шәца ҳәа шәабжьалгеит. Анашанақәа ҟазҵо зегь раҵкьыс иара игәы ҭбаауп. Аҭаҳмада ҿырҳас ааигәа дынхоит. Нахьхьи, агәаҩараҿы, ӡәыр шәирцәозар, иара иоуп, налцылҵеит анажьа. Шәеицны шәзырцәо аҭаҳмада ҿырҳас иахь шәдәықәлеит. Иара имоуп иҷыдоу аԥслымӡ, ассирқәа ҟанаҵоит. Алаԥш хырԥага ныҳәаԥхьыӡ ҳәаны, шәзырцәо аԥслымӡ шәыла ихиԥсалоит. Уи аминуҭаз ашара шәызбзиахоит. Амҩан Роџер игәалашәеит ҿырҳас лассы-лассы дыширцәало. Уажәгьы агәра ганы дыҟоуп дышшәыцхраауа. Жьаԥшқа иадыруеит уажәы ацәа дышҭанагало. Убри азауп уаргьы уажәы уцәоит ҳәа изуеиҳәаз. Избанзар, Роџер ҩашьаӡом ари ажәабжь аҵыхәтәа бзиа шамоу, шәҩыџьагьы ихааӡа аҵх алԥха шшәоуа. Жьаԥшқеи уареи еиҳа-еиҳа хараны шәнеиуан, шәнаскьацыԥхьаӡа ацәа шәакуан. Аҭаҳмада ҿырҳас иҩныҟа уназго амҩахәасҭа агәаҩарахь лбаа унанагон. Шәара ԥшьшьала ашьшьыҳәа ҵаҟа шәылбаауан. Амҩабжа дышәԥылеит аҭаҳмада Камыршша. Шәымҩа абаҟоу, дадраа? ҳәа дшәазҵааит аҭаҳмада. Ҳара ҿырҳас ишҟа ҳцоит, ирласны ҳирцәозар ҳәа ҳгәыӷуеит. Ацәа ласы амаӡа шәдыруазар? Аҭаҳмада Камыршша агәы разын, дааҭгылан, амаӡа шәзааиртит. Уцәар ануҭаху, абжьааԥнеиԥш акәымкәа, узҿу зегь ԥшьшьала иҟауҵалар ауп. Уныҟәозар, ԥшьшьала, ҭынч, ашьшьыҳәа. Ухәыцуазар, аарла, ҭынч уԥсыԥ еивгала, ԥшьшьала еивгала. Абас. Кыр сыцхраауазар, уи ауп, аҭак ҟаиҵеит аҭаҳмада Камыршша. Иҭабуп, исашәҳәаз схы иасырхәоит. Абзиараз! Аҭаҳмада Камыршша уаргьы алакә уазыӡырҩны ушыцәо агәра уиргеит. Жьаԥшқа аарла ашьапқәа еихго, ԥшьшьала амҩа ианылеит. Икәадахаз ашьапқәа аарла ихнагон. Роџер аԥсыԥ ҭынч еивнаго иалагеит. Даара иааԥсеит. Аныҟәараҵәҟьа залшомызт. Акәша-мыкәша иара иеиԥш ацәа иҭанагалазшәа игәы иабон. Жьаԥшқа наскьацыԥхьаӡа ашьапқәа хьанҭахон. Шәҩыџьагьы даара шәааԥсеит. Абас. Роџер иани уареи шәхьамҵкәа ашьшьыҳәа шәлеиуан. Ҿырҳас иахь анеира шәшаҿыз дышәԥылеит иҟәышу аты. Уи лбаа амҩахәасҭа иавган игаз аҵла амахә иқәтәан. Хәлыбзиақәа, аты ҟәыш, шәара ишәдыруа даара ирацәоуп. Абыржәыҵәҟьа сыцәартә еиԥш иҟаҵатәу шәдыруазар? Ҳәарада, иаразнак узырцәо уасҳәоит. Аҵыхәтәанынӡа асзыӡырҩрагьы аҭаххом. Уцәазшәа угәы иарба. Ҭынч ушьҭоуп. Шьҭа исҳәо зегьы ҟауҵар ҟалоит. Уцәа, абыржәы, уҽырҭынч, ԥшьаала уҽеиҵыхны уахьышьҭоу угәы азкааршә. Уажәы суҳәоит, аҽа хәыҷык уҽырҭынч, умчқәа каԥсеит. Уҽыриашан ушьҭаас, исҳәо ҟаҵала, ашьшьыҳәа ушьҭас. Аҭыҟәыш даара иҟәыӷоуп, убри азы исабжьнаго зегь ҟасҵоит, аҳәеит ажьаԥшқа. Икәадахеит ушьапы аца. Роџери уареи аҭыҟәыш ишәанаҳәо ҟашәҵоит. Уажәы икәадахеит шәшьапаҵа. Амч каԥсеит шәшьапқәа. Шәшьапқәа кәадахеит уажәы. Уцәеижь зегьы амч каԥсеит. Уажәы уцәеижь зегь амч каԥсеит, иҭынчуп. Роџери уареи шәнапқәа рыҽдырҭынчит. Шәыхәдеи шәхы-шәҿи амч каԥсеит. Шәылацәқәа зынӡаск икәадахеит. Нас иҟәышу аты ус аҳәеит: Уцәеижь зегьы даара ихьанҭахеит. Хланҵы ацәа ушалаҳауа угәы иарба. Хланҵы, хланҵы, ацәа хаа уагоит. Аҵла иамшәан асаара илеиуа абӷьыц уаҩызоуп. Асаара улеиаанӡа аԥша ԥшьшьала аҵла абжьы шарҵысуа, ишыланашьҭуа, уаргьы аԥхыӡ ԥшӡақәа рахь улбаауеит. Ҵаҟаӡа асаара ашьшьыҳәа алеира уаҿуп. Ублақәа зынӡаск ихьанҭахеит, иааукәыршан зегьы илашьцеит. Абас. Азамана, иҳәеит Роџер, акалашәа амч каԥсеит, даараӡа иааԥсеит. Уаргьы убас, аҽа хәыҷык ацәа хаа шәаланагалоит. Шәгәы убас иҭынчуп, убас ираҳаҭуп. Аха Ажьаԥшқа Роџер зегь акоуп аҭаҳмада дшырҳас иҟынӡа илаӡар аҭахын. Агәаҳәарахь алеира шәахьаҿызанӡа аҭаҳмада Камырша иажәақәа шәгәалашәеит. Ушьапқәа аарла еихгала, ԥшьшьала. Роџер уаҵәҟьа ишьҭаланы ицәартә аҟынӡа иааԥсеит. Ара сышьҭалан сыцәар измаанои? Сара сан ажәа лысҭеит, аҭаҳмада ҿырҳас иҩнынӡа ҳашнеиуа, иара иаразнак ҳирцәоит. Ҳааит аҭаҳмада ҿырҳас ишҟа. Ацәа иашьҭалаз араҟа иԥшаауеит ҳәа иҩнаԥхьа ианын. Ииашаҵәҟьан, арҭ ажәақәа ула цәанҭаанагоит. Жьаԥшқеи ани ашә ианаадгыла, аӷәы ианын: ацәа уазыхиазар, ашә уас. Роџери уареи даара шәааԥсеит. Ацәа шәҭахуп азы Жьаԥшқа ашә иасит. Аҭаҳмада ҿырҳас ашә ааиртит. Шәбара даара деигәырӷьеит. Аҩныҟа шәааиԥхьан дшәазҵааит: шәара сыцхыраара шәҭахуп, ус аума? Аиеи, иҳәеит Роџер. Суҳәоит, ҳарцәа. Аҭаҳмада ҿырҳас идуӡӡоу, адаҟьақәа рацәаны изгәылоу ашәҟәы ааиртит. Анашана ныҳәаԥхьыӡ анын. Урҭ ажәақәа заҳауа адунеи еиҳа изыразхоит, абзиабара ргәаҵанӡа инеиуеит. Иуеилдыркаауеит иузааигәоу ауаа лымкаала бзиа ушырбо, рылаԥш хаа шуху.